Arriva, prendilo eh Francesco Che marcia sei? Che marcia sei? Apri tanto sotto Ma molto Molto di più Cioè tiragli il gas a manetta Lasciala Lasciala andare Cazzarola Lasciala andare e ti va a ammazzare Lasciala andare giù, buttala giù No, buttala giù no Fai come faccio io Buttala giù Basta eh, non toglie più piante Lascia stare Dai Dai così E allora Bravo Bella lì Ma lasciala stare Oh tu non ridi elettronico Perché dopo dobbiamo scendere da qua Non c'è una discesa da qui O scendi o scendi Dobbiamo andare No non ce n'è più Avanti è finito C'è la strada C'è la curva di cosa No c'è C'è quella della Cacchio le tre spalle Fermati lì Fermati lì Cosa stai facendo lì? Cosa fai lì? Cosa fai lì? Cosa stai facendo? Ma Ma Attento eh Marco Arriva qua suco? No puoi andare Aspetta eh Aspetta Vai che è andato Francesco E la girata qua sopra è andato via Eh ma è molle qua No No Eh Se mi partì giù la moto La smaccia Sì E la puoi andare Oh Ma Ma E dove è la moto? E lì E non sei venuto su? No Non è salito Vai giù di là Tienila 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 Sì è certo che sarò puliti qua come spazio Cazzo Ci devi pulire Ti taglia le gomme adesso Guarda Guarda